Lisa. Lisa Angharad. Fi yw Lisa. Ddoe am 10, bob nos Iau am 10 a bob nos Sadwrn am 11. Y byd ar 4, uned 5, wedi 7. Os o'n ti'n gofod ti'n mynd i fod ar teledu heno? Oeddwn. A nes ti dal fan dyfynu sgarhetta? Iuffar, mae fel Watership Down, ma boys. Cofi dre. Cofi'n dreg iawn. Ie, lle di eisiau fwy o sens, dwi'n mynd deall i. Pel hyfryd yn fyna. A se blewd i fi roi, fydden ni'n roi ei gyd, ond yn anffodus, ges i uffarn o trim nithwr cyn gweld yr apel, felly. A os ych chi'n byw i'r de o Ddolgelle, mae chi'n mynd i gael paned neu dan bach o dos neu cracker neu rhywbeth, achos chi'n mynd i all gair, boys. Ww, na'n embarrassing, chi wedi gwisgo'r un peth. Do. Nawr mae fe'n amser i ni weld pwy yw'r peilot Penny Gamp a pwy yw'r peilot Pen Ôl. O! Hynna fe. Landing bach neis ydw fi fyna. Waw. So hwnna mor syml, ond mor wych, yn yw e? Dwi'n gwybod. Hon yn peth. Ww, iuffar, mae flaps mawr dy hon. Rac enwog Space Dref, wrth gwrs. Guardians. Wym eisiau bod yn gas, ond Dewi, mae'n ti'n edrych yn digon shit. Reit, newn ni symud mlaen de fe. Wel, na fe, mae'r un drabant bach wedi dod â fi fan hyn i glwb rygbi Dimbych. Gan i weld bod Spacelid. O chi'n gwybod bod 100 o blynyddoedd ers y Titanic suddo? Na, gan i wir. Na. Se awr dych chi ar ôl, fych chi'n gwybod bod chi'n mynd i suddo mewn yr môr, beth ydych chi'n neud? Bach o whisky? Na, dwi'n meddwl. Na? Na. Game o cards? Bach o sex? Wank bach? Mae'n cymryd yn kitty off, os eisiau. O, gret, na fe, Rob! Brilliant! Sa chi'n ymwyd? Wel, sy'n byd arall ti'n neud, sy'n waith ti joio nawr ola. Oedd fan i wir. Reit, wel, ai di ar y Titanic de. Mae well y ti bod yr arian yn mynd tuag at parc na ysbyty newydd. O na, Ti'n sylweddoli bod y parc newydd ma nawr, reit? Byddai'r arian sy'n mynd tuag at y seesaw blant i chwarae arno. Byddai pobl ddim yn cael bwyd yn ysbyty. Ti'n di meddwl cyn gweud, y fe? Na, dim rili, na ddo. So, mae wedi ti gael rhywle i roed y chewing gum na bod pobl yn cael bwyd yn ysbyty, oes e? Na. Wel, yn amlwg gaf i ti newydd o weithio fi, David. One heavy stuff. I'm not prepared for this. Mae sydd ti feddwl, tra, David, i meddwl am y peth. Ateb yn chwit chwat fel ai, Becsom, neu real siop at yn y thrawes. O'n i'n mwy siop ba yn dawel. S-A-G-R-I-P, O-M-G neu lol? Be? O-M-G. OMG? Unrhyw syniad beth sy'n ateb? Na. Becso? Gyd i ffind o mas gwir? Gobeithio bo fi'n iawn. Ie, lol o blas goch i S-A-G-R-I-P. Reit, ni wedi cael ateb call gan un person. O, re. O, na! O, hwnna'n ofnadwy. Fi'n caru ti hefyd, ti'n bwysio ffuck. Na beth ti moyn, ag we? Bloody good thing. Na beth oedd agoriad llygad. What is it?